بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Simbaro da kuni, hayyakumullah. O da silami kuni. Sere su a go terinkana, soninkan xanne, soninkan lemme, soninkan xanmukana, o da su kuni, o da su xanta. Wa duwa ŋa su, duwa murna su. Allah ganna o da xasu al hale ni toro, o da xajiri kande, a ro limana ga ko Allah ganno sebetinda kamma. Allah gando legeri siro. Lenki o do sefe yimme be geri lenki. Kenni الأعذار المبيحة، الأعذار المبيحة للفطر في رمضان. O do ke ɲa lenki. Lojurni be ga sikki, minne nga daga, yige nga daga, sumana ndanga sunxaso noxo. Taban soriya lojurni. Kato ga rono digame ŋa, qaida yogo no ŋa, shari'an taxadu xore yogo no, i ga tini المشقة تجلب التيسير. Mashaqqa, tampi xoto xoto xote, awa, noxonde litini. Dina ke noxo, noxu su, Allah gana o killifini fo nanto na ke deberi. A do mashaqqa ngana gomusu, awo bogere xo ɲano dan. Masala, a tangana wayasi, terenden noxo, a daga muslimin na sallen xasari. A ga ɲi arkan ŋa xebe sallini ta, a gi battenŋa, a na fo bugana ɲa fillo. Salle su ga naxatu gankeɲa. Sumen xay kundu. Naam. La shakka sume, mashaqqa ŋa noxo. Xa an patanta fi bane wona kumbugune. هناك مشقة محتملة ومشقة غير محتملة. Mashaqqa yogo yi no ŋa, hadamaren me la ken tiŋano wa. Mashaqqa yogo xa yi no, hadamaren me la nta ken tiŋano, il faut na kumbugume. Mashaqqa be, hadamaren me la ga tiŋana, a ya gani tora xore ganta sakka kamma. Tora xore ganta sakka kamma. Tora be a ga fo a bonondi na yonki, walla a ga sufi a bonondini. A do mashaqqa be hadamaren me la ganta wuti, a ra ganta tiŋana. A ra ganta tiŋana. Ku fini filli. Donc, hadamaren me la ga kebe tiŋana, tora xore ganta sakka kamma. Kenŋa, onto do ga sume, sumana, sharia nto do kenŋa nanti, an na an miniti ken cababu. Kebe hadamaren me la ganta tiŋana, a ga fo a bonondini, imma a yonki walla sufe, yo, ken mashaqqa, a daga sumana ndanga, a na mini ken mashaqqa, ya la halan noxo. A ga da bito be mini, sunxaso ngana dangi, a ni tuga, koto to ni noxo. Lojurunto, walla xa lojuruni be ga sigi, sharia lojuruni. Kun lojuruni ya ga ɲana sababu, a ga dagana muslimen da ngana mini a na ɲige. O ranti su konŋo lenki xa o na fo ko lenki. Taban o da digamen girre, o da faamu, o gana ɲogori ken pamu da mashaqqa ni kuna kumbumi. Bawon soro yogoni, tampi lamane gedi kitita, i tini a wala, ente dina ni manu no ndo da. Lahi meti ken go. Hadamaren me la ganta kebe tiŋanta. Dina mpaga do kenya, mashaqqa be Allah ganta tiŋana ga foto arno ɲonki. A ga foto no ncufuni. O ke ŋa i na tan na ɲigan na mini go. Donc, a yegelo lojurun be a ga daga muslimen da ngana ɲigana mini watte. Watte, a do fumbe ga watten kite ŋutu. Fo yogo no ŋa, watte fe xan watten kite ɲawtu, mo sefen kiɲe ken. A yegelo lojurun xan, lojurun be a ga daga sumana ndanga, a na ɲigana mini kiye ŋa, waya siye. A hake fin lojurun ye. Taban, o irini su détail wa. A yegelo lojurun xadi, kendi yaxare ɲa xere xere. A ya gani yaxare nuxunte, walla yaxare be ga sugundi. Wala kuwanu lojurun be o sefe nga wurni kamma. O ranti sutu lenki, xa o na har bane wutu walla fillo, o na détail le mani ɲa kamma, tuwanu ngari kebe ko. Awalan o na joppo watte. Watte, a ke fini gari lo jurni be gari minne ya dagandi, suma nan danga muslimen nanga sunxason kiye. Allah dalen danga, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Allah ke ti sunxason parla, i ra farla kun kuto kamma, o nan cumi, yo xa a da lojuru sere be Allah ganta sume ke liken cingana ga ɲana masakkan po xore ɲan kamma, a tan na ɲiga na minuga. Ke ya ti sere be ga na ɲigella xa noxo ŋa wotunte ɲa ga na walla ga safer solle a kamma, a ga terende ɲa kamma, a ga di koto be mini, kun koto, a ni tuga sunxaso ŋa na dangi, a ni tuga koto ti noxo sunxason dangi falle. Donc, kamene ɲimma fagara wotunte lojuru ganga. Yo, watte be a ya ga minnen dagandini muslimen danga, watte be kanga teni kenga, watten cufe de, i mati mankara ga laga tannatin ke maselle. Nukudun kutlamana, maselle. Bon, Allah imanu ko ati be ga maselle na ɲige ko. La, watte be a ga daga suma na daga na ɲige na mini. Ken watte be an ga na sumi, sume ke ga fo kapo watte ke, walla ga a ga watte ke selle lelandini. Ken ŋa te a daga ndanga, ken ŋa na ser su kita, a daga daga na ɲiga na mini. Walla watte be xa, gela hara ganta fo kappa, sume ganta fo kappa, xa yi sufa yi ko ken bonon. A daga suma na ndanga, a na ɲige, a na mine. Yo, kenga, a ga nga ba, a willa ne kata docteur no, médecin na ta, anke an ga na sumi, dan cume ke. Docteur be soxunte nga ye, a ga na ta, an cume, an ga na sumi ti, watte ke ay lelene, walla xa watte ke talan jegine wo. Yo, kembire, a wotelle, ken kamandanga, a na ɲige, a na mini. Gella ga na yi, wotunte be ga na yi, a ga na ti sase kan, i ke ke i ra wo sumini. Har tampe be ga sume, i ra sumi. A xo su sumi. Sumen kiye, a da tampen tu dudu. A tampi, ay medo tunanti i ga mi sumun kutu su, i halakinago. Walla xa watte ke be gi fetan fo a kappe. Yo ke ala hala, a daga a ni sumun kutu. A daga ni sumun kutu kudo a gi yonki ke kisin moxo be bakka halakiye. Ken bire sunxaso ŋa na dangi. A na ri, ken kota tuga. Xo masala kena nga koni kitana xo sere be diabète nga ye masalan. Bon, a xo diabète gu mati kera sumini. An ga noxo, an ga a sumi kiyen noxonta, a sukaran xo sen xa ko. A tampi, labuda na ɲigeya, a ga mi yige su, tora xore maxa daga kete. Ken bire ke alhala, wajibi ɲana kamma, a na i sumun kutu, a na ɲigana mini. Bon, o tu wotunte kete ke, o gara alhala ke be ko kunu sasa watte be, a ga sume nga fo kape walla ga lelandini, a na ɲigana mini. Bon, mande ŋo jaba kamma. Mande ŋo jaba kamma. Sere be ga na an ga dan cumu, an ga yige ti, bi mana watte ɲa ga ɲa sabu an ga yige, mande daga nan. Donc, i ti gella ga na yi, wotunto ku xanta bana. Yogo yi watte da xantenŋe, yogo yi watte da xantente. Ku alhala ku xanta bana wa. Gella ga na yi watte be, a ga de minnen daga ndandanga, ken ŋa da ke fini galle watte da xanto ɲa. Watte da xanto ɲa. Watte be, o ga nta do selle jiki. Allah ga no ra xasu tanga, tension gudo diabète ndo cancer ado kuntanni. O ga nta do selle jiki. Ke alhala kundu ke wotunte, a da minnen daga danga, an da tugana xa, manne na kamma, fidiya na kamma tamunde. Ke a haro o xanne soni gangani wala tamunde ngo. Kota sugaye a na miskina yigandi. Yo, tamundu moxo ke keta, a ri ɲodo ko, kiteren taxe danginte. O na illa ko kudo na hakkilu ɲankane tamundu moxo ke keta. Ke kama sugandine nga danga, gadani nga danga na bito 10 su kafume, a na tamunde ndebere miskina ɲigandi, miskina ni 10. Ali nga danga bito 16, walla sunxaso le gani su kafume, walla xa kota su gana kota su xallen bagandi. Bon, tamundu moxo ke xadi, a ga na li nga danga, a na miskina na yi, soit na yar xatandi, walla na ɲa xamandi. Walla xa, a na a yi limman bagandi, walla maro, jamane, walla debe, a ga bire noxu be ke, ke ɲigande, a ga ngabe ga kebe yigande, yige fo, yige fo ne kebe, est-ce que yige fo maro ɲaba, a na ken bagandu wa. Wo, a na man be haqqe bagandini, kenni mude, taxande saban tuwano ma goma kamma. Muru taxande, tuwano yogo ti muru taxande, tabana xencente fare mude ɲa. Fare mude. Yogo ti muru taxande, taxande, a ga na rubu sa'a. Ken ŋeni xo ningi fi bane. Fare mude, sallallahu alaihi wasallam, a wa gemme, i ri gi noro ko nanti 2 kilos 40 grammes. Ken bire, gella ga na muru taxande ɲa bagandi, a ga na 1 kilo 20 grammes wala 1 kilo demi me, 1 kilo demi. Wala ga linga na a ra ɲa na 2 kilos yimme, fonte. Allah tanna kiya bagandi ken da fo kefe. فمن تطوع خيرا فهو خير له. Allah ta kiya bagandi a ɲi mer fo kefe. Har bayante, andi ɲa 2 kilos, 1 kilo et demi, a sire yan ko. Kumene ga te robo sa'a ga ni kilo taxande taxande, nige fe, ken ŋa 600 grammes wala 700 grammes. Donc, a xa sire fonte. Wala xa, i tanna miskina bana i ga na kota, sanken miskinen fille i gandi, a xa sire na xeeri ɲani. Ke ya na tamundu moxo be. Ken ni sere be wotunte be wata daxante ŋa yi. Wata daxante ŋa yi. Amma wotunte be a wa tella ga sellene. Te Allah duŋe ŋa, a do docteur ni ɲa ga na a fence nanta ke watte ke, bo ke wo jarene. Yo ken bire i ga ndaga xa daŋa, nxa a ke ŋa na selle, a na tuga, tugande ɲani, fidiya nta ken ŋa, tamunde nta ken ŋa. A ga da koto be minta, a da koya mini, a na ken koye tuga. A da koyi fillan, a na a tuga. Yo, tamunde nta ken ŋa. Nxa alhala yogo no, wotunto yogo ni, i ga du killi fini to sumana, i ma selle de. Docteur na ta Allah ndu suminde, watte ke be Allah ndu sumina, na suman tampina. Bon, ku ɲogo na ta, i ke de i duguna ncumi quoi. Bawono, i ga nta sumi fo a na nta gemmi quoi. A na xosu sumi, a na yi watte ŋa fete ŋa. Naam. A na yi docteur nun xar ko ŋara ŋa i ta ga na sumi su watte ke fo an ke fine. Xa ke su kamma a xosu sumi. Bawono ku kamanni, an ga ke ŋa ba kitene o banŋe ser xaso ko xirsu ku, gannin ko ku. A na yi a ma selle, wala xa xore ɲime fay. Bon, a na ti ke sumine. Tellement Allah mbatte nuxule minta xo ŋa ma quoi. Yo, ke tuwano ke kundu. Sariya ŋori na fo ani, bo, fo sire fa, anti fatante quoi. Anti fatante. Bawono, Allah mbatte, a ɲa na sariya ŋa ko moxo be. A do fare, Allah ga ko moxo be, fare ga ko moxo be. Anti ɲa nanti ɲimme na calculer, nawtu ɲonki lungo. Bawono sariya ɲi mandunge wotunte nda nan tan na ɲigi. Allah ga ndo sume, a tan ma sella sume, watten do sume ntel dome, a tan na ɲigi. Ay, kamene ɲi man ke mbogor xa ɲa ŋa nda. Donc, i be ga na ken deberi, an ga tu nanti, an ga na sumen tampina, docteur ŋa do ko ŋa, docteur be soxunte ŋa do ko ŋa nda. Donc, ke ala lotin ma, wotin an ken sariya ya soxi. An ke golle kundu, naam, hara ga na yi, an ni sire ɲa ga maxa, nuxule minta xo, Allah mbatte nuxule minta xo, ɲa ndangutu ken kamma, xande sariya njoxe. An sariya njoxe. Bawo nan dan ke sume kundu, a fa ga njo fani hale ke ɲa. A wo fo kappa ŋatte, a wo watte ncelle lelaneni. Tuwaro ndi ke kama ke sume, a nan cume haramunte ɲimmero. Haramunte ɲimmero. Bawo nan lan manne ko Allah ti, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Hay men maxa du kine katale ke, bi mana maxa fo de ber fumbe ga ɲa sababu an hale ke ŋa ɲane, an ɲonkin toxe ŋa ɲane. A yegelle sariya nta xa do xoro لا ضرر ولا ضرار. Sere na maxa du toro quoi. Maxa ɲonkin toro. Gella ga na ɲi sume ga na ɲi, wala gella ga na ɲi watte be ga na ɲi, ke ŋotunte, a ma joti nanti ga na sume, i wa hale ke yi kitana. Nxa tampiyen po xore ŋa yi quoi. Tampiyen po xore ŋa yi. Yo ke kama, a sume, a ma, a haramunte fe xa makruhu ɲa fo xonintano. Ke kama a do gir ke be alhala bane ke inta bana. Alhala bane ke ke ni a ta ga na sumi, docteur nxa ta ga na sumi, a ma ɲa tay, an ga ma mulara toxe wa. Yo ken kama a nan cumi a haramunte. Xa ke hale ke nte ta su, bi mana nan cumi sume ke nte jofane maga hale ke. Xa wo tampi xote kitana. Yo, a nan cumi makruhu ya fo xonintano. A ga na sumi, a sume ŋa sahana xa fo xoninte, a ma golle sire de wa. Naam, a ga ɲa moxo sa, wotunte su ga yi fo kona, to a do sere su ga wotunten kiten noxo ɲa. Nanti Annabi sallallahu alaihi wasallam, a do xibari baki kama nanti, Allah wo mulla, o na nonte fini, o ni riti, xo a ga mulla o na li, i kebe, i farla ni liti moxo be. Nanti, "إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه." Ay, Alla wo mulla xa na li, xa ni ruxsani, i ga da fini be no, xa da, xa ni deberi, xo a ga mulla, xa ni farla ni deberi moxo be. Fanke fini, a ga na farla ni. Donc, kemene nga da fini be wo jaban kamma. A ga mulla na kulli ti moxo be, ay mulla, i ga da no nde be ɲa, no nde killu be ɲa da, xa na kun xarti kundu ɲa. Donc, kemene ɲi ma ndanga ma selle, ruxsa ɲani, ar no nde ɲa ndanga, amma selle, a tan na ɲi ga na min. Mannen cigi, an ga mulla na ɲonkin toro. La ma ken deberi. Donc, o ti wotunte, wotunte nga la halan pagen kunda. Watte be ga selle, do watte be ga na selle, ne o giri ke ɲago. Donc, sere be, a ga ro wotunten kite. Yogo xa no ŋa, wattente xa, a xa kite no xo wotunten kite. Sere sahante ɲa, watte sunta fete, n xa sume ŋa xotona kamma. A wo masakanta xuna kamma, masakan po xore, a do watte nganta, a ganta continue xo watte masak. A do watten jumba. Yo, ke kundu, ke nga bona mbanga la hale na noxo, xo sere be ni ga gollo xoto, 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 xoto noxo. Gollo xote, walla ha, xirsu xor, xirsu xor ɲamante. Sere be ga xor ma win kiɲere xebe, gana sumi, maga lefe. Walla xa, sere be a sumi xa kiyen noxo dullu xoto, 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 xoto daga. Walla dakku xote daga. May mega daga simnat ha, i ga mi sumun kutu yi halakinu ko. Wala ku kundu, kurono wotunten kiten noxon. Awalan, o na joppa ashabul a'mal shaqa. Gollo xoto ndun ko, sere be ni ga gollo xote ɲa, golle dangerante. Kun kamanni, i golle ke ga hatagi, nanti, il faut que i na, i gande nga be ɲa i ga tulta, i ga waxati n xana maxa lato, mais il faut que i na toxo minni ya quoi. Minnu ko waxati na maxa lato. Xo sere be ga na ɲi, an ga dammankumu xo kanŋe, wala xalis ku langa ken xajere xeɲa quoi. Toye ke be ga rini katta, a hata ga nan toxo minni ya quoi. Walla xa sere be ga, a ga na gomo toye nga xati, i be ga buru katano ko quoi. I ga toye noxo ɲa bada bada. Walla xa sere be ga usine kani be ga ciment fabriquer. Toye xoten noxo, yo kuri me xawara. Yo, a ga hata, i golle ke ga hata ga nanti, i nan toxo yigena tulta, i nan toxo minna tulta. Yo, hara ga na fo, yonkin caha, i ga yonkin caha ɲa noxo, watte ganti fete, xa, i wuli xe mpo xore noxo, i tampi xoten noxo. A ga na i ga ma yige su, i ga mini su, torangi ketana, ara i jofane halike, ke tuwaron kuxa, i da seriyan da no wonde ɲa kuxa danga, i xa na mini xo wotun to moxo. I xa na mini xo wotun to moxo. Xa tuwaron de sherti ɲare. Sere be ga ke, ala halanga kuna ga ke gollen poso ti sherti ɲana, daga na mini xa sherti. A kite no xo wotunte xa i di sherti ɲa siginde. Sherti fana ni manne, i be ga na ga ku gollo xoto mi exemple ɲa ngedi ko, xa gollo xote be an ga no xa na ɲi ken golle gene golle dagante sharia. أن يكون العمل مباحا شرعا. Ken golle xote na ɲa, golle ke gene golle dagante sharia, sharia ya gar daga, maxa ɲa golle haramunte. La, كان شرط فنا. شرط فلاني من أن يكون شاقا ولا يقدر صاحبه على القيام به إلا إذا أكل أو شرب. Sherti fillani na manne, ken golle na ɲa golle xote, ken kamallanta sikkiti golle ke a ga dabana gantati, il faut ko a na ɲigana miniya. Ken sherti fillani. Donc sherti fana ni manne, golle daga, golle ke, golle a na dagantene sharia. Fillandi, a na ɲi golle ke xoteni, a ranta sikkiti golle ke, ga fete a na ɲigana miniya. Sherti sikkani ni manne, amma xa ɲi, ألا يمكن للعامل تغيير أوقات العمل بالنسبة له ليعمل ليلا لا نهارا. Amma xa ɲi, se nga golɲaŋana ke da nga raga golɲa leru ku changer ne. Wala a ga goɲa ke, a na goɲa wuro. Gilla gana kella ga ɲana su, min de madaga dangwa. Kembre sun kaso nga na ri fo ga golɲa leru ku changer ne. A na sa golɲa wuro quoi. Kiye nga, a na tu a na sum, gel ga, a na kella ga ɲana su. Kella ga ɲana, kembere a ma daga danga a na ɲigana mini. Fo ko na golɲa leri ke changer. Sherti sikkan naxatandi ni manne. لا يوجد خيار للعامل في تركه مطلقا لكونه مصدر دخل بالنسبة له. Sherti naxatandi ni manne, gella gana sugande ganta golɲana ke danga. A golle ke toxe. Bawono a xa biradi, a biradi mugura xene. A gana golle ke wara su. Ani koren birani nta ay medi kora, a gana golle ke woro su. Yo, aya xo, a arseke ŋa a kuti. Ken bire, ke kamanka, a daga a na mini. Bawono a ranta golle ke wala. A fo kitere xeɲen. A biradi mbakka yayi. Gella gana sugande nga daga golle ke wala, golle tene wara ga kitana. Ken bire am daga na mini. Sun xaso ngana de fo kana ken golle ngana changer. Xa ranta golle ke wara gana waranta golle tene kitana. A daga mini quoi. O ku sertini, naxati, tuwano nda kuwa ko, ku wana kite golle ngana su serbe ga gollo xoto, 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 xoto ya, a do sime lagante tele dome, a daga, i meti, xodanku, o ku ga gollu ku bene Europe sasa, i meti ku xade, nanti nke gana sumu nge tam na kumpe quoi. Allahumma, Allahu a'lam, a ra yani yogo jamane ke yere, kan tuwa xundan koni, gol ɲamoxon ku bene ga yere, kenta fatanta na sere kaba koni. Nga gollu ku bene to koni. Yo, sere be ke alhaala kundu, sere be gana nga ke alhaala ku sertini kitanga, iri noxondan ken danga, an na ɲiga na mini, an kiten noxo wotunten kite ɲa, an na tugana ya, walla xa fidiya, ça dépend. Gella gana yan golle ke gana golle dumanteya, waxatin tono, o gatini ken ga xasi gana yari, Allah sume ke tugana. A sine mu manke ngol ɲan kunduwa, vacances nte an na noxo ɲayi, ken bire, an ke nga, an na fidiya dabari, tamunde. An kite ɲa noxo wotunte be, watte daxante ngaye, walla xirsu xorosu ɲamante. A gella gana ɲi, la, sinen noxo, xaso an maxa, xo vacances. Sinen noxo xaso an maxa nga tumana. Donc, a ga tumana xaso ke be noxo, an na a tuga fidiyan xibaren ta xanke, an na tugana wo. An tugana wo. Ken bire o na ri sere tana xadi, a xa alhaala nga xo wotunto, a xa kite noxo wotunten kite ɲa. Xirsu xoro ɲamanto. I wo xase, i yaxaren xase. Sere be a ga xoro, maga kiɲere xe be a ra ganto su, a ga sumi sale fena. I go walla yaxare. Gella gana sume nga xotoni kamma i ra ganto sumini, a daga i xa daga i xa na ɲige, i na mini, manneni kun kamma, o ntitini kun na tuga de. I kunga in fidiya ya bagandi. Kiyana digamun po jitante tuwano digamun. Bawoni mali gan kon kum maxa, i kunti, xir xoros ɲamante, yugu xas xas xase, yaxarin xase, a ra ganta sumini, i kunta fofo sundiya. Bi mana an tugan wa. An tugan. Yaxa, ku digamun fil puroni kofme, tuwano ntiya, xo mali gan kon digame gata fofo ntay, aniya, gella gana, tamuno moxo ganti maxa yimme. Tamuno moxo nti maxa. O tinte sumini tugana. Yo. No, o tinte sumini, ina tamu nere berna, tugandente, bana ran sumini wa. Yo, mali gan ko ngada kebe ko nanti fofo nte, ayani, gella gana tamuno moxo xanti maxa, bawlo miskina fonta maxa. Ken bire keta fofo nte. I xase ɲani, yaxarin xase ɲani, a ranta sumini, donc, an xawna tamunden ber. Tamunden xa fonta maxa miskina ɲani, ken bire, tamunden xa xono bakka kamma. Kiyana, digamun po sahante. Sere be, a ga ron wotunten xa kiten noxon xadi kenni, غلبة الجوع والعطش. غلبة الجوع والعطش. Dulle, walla dakko a gana sere be ni. Sere be gana ɲanga sumi, sahante ɲana har bayantan xa kiye noxo, dakko xote xora laga, walla dullu xote ya laga. An xa dankana, an daga ma, a ga jofe dankana hunya maxa, nanti ha, min cumu ngoto tan tokke ya do ban kalla duwa. Ke alhaala xa, ke kaman xa alhaala, a kite noxo wotunten kite ɲa, a daga danga, a na ɲige, a ni sumu kutu, bawla Allah dali, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah ti i ma ɲoŋondi xa kamma, dina ke noxo gele lixe. Allah ma dina ke bitano, donc, ma, Allah mbatte ɲaga daga maga dan jofandu, o sume, manga ɲa xanga kal, kemenente, folla xemu, dan cumbu. Yo xa, ke a na ser sudi, ilimanan ga ko ɲana. A ɲi me, Allah itino kudanga, ndin cumu kutulege, bawno ngam maxa yigen toxeya. Kenke, Allah na tu, anga kiɲe degere be. Bon, bawno sume nu duntenga ko ɲa, Allah mbatten cun duntenga ko sagat sume. A ɲi me gatu, nanti amma kutu tan toxeya, a daga ndanni kutu. A gella ganayi, ama kiɲe ke ngala halandi kutu tambe kunno anta, tambe be Allah ga supporten, yo kenga anda duntenga ko an jambe ko. Ke alhala be wori ko kun nanti dullu xote. An cumi ke noxo dullu xote ndalla wala daqqu xote ndalla, ke kunu an ga be kitene sere be ni diabète ngiya. Sere be gana ya gana su masala ke noxo sukaran xosiyanka. Bon, a yanka buruburu. A ga ma yige su walla ga mini su, an maxa daga halaki. Parce que diabète an ga ba ken debari. Yo, ken bire, o tini ken kama, bon, su mana ko ngir kebe ko sasa, an ɲimme ana ngal halantu. Il faut ko nan tine nan tan cume ke, nanti dunte nga ko ɲana maxa. Alla nan tirina alxeman can kota. An ɲimme Alla na tu kebe ga hada muro mun condom. Yo, Alla tu no kuta nga da, ngam makin cugun tokeya. Yo, Alla ken nga tu. Bon, an ga tu nanta ken ŋa alhala na Alla nta, anne kutu. O na ri alhala tana xadi, a yani a xa kefini, a xa ro wotunten kiten noxo. Toujours o faga wotunten kiten ya noxo, a do sere be ni ga ro wotunten kiten noxo. O fa wotunten xibaro sere be ni ga a kiten ŋutu. Fillandi, a yani زيادة وقت الصوم عن المعهود غالبا في البلاد التي لا ينتظم فيها الليل والنهار. Bi mana sume nga waxati nga na jiri bur bur bur, a ga na dingiro be a ga ngaba, wurondo kiye nga i réglanto be fe. Parce que dingiro yogo ni, an na ɲa xasu tummi wuro yen. Dingiro yogo ni, xasu tummi kiye yen. Yo, ken keta, ken xa sume ɲana kammo. Tuwanon ta gele fo tuyino sumen ke, sume, taban, a ɲana kiye ɲa. Sume ɲana kiye ɲa, minne ɲa na ɲa wuro. Amérique xa, Amérique sharia nga, a ma jerege sharia, a ma sebete sharia, na leru nga kena ko nanti an kata sumu na wutu ke waxati, kata ke waxati. Sharia nke nke ma ken ko. A gilo a dofo, sharia nke manne ko, a ken base manne kamma, kiye fajiri ɲinge a do kiyen xenne. Alla dali wa, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Alla ke ko. Xa yige, xa ɲige xa mini, ma fajirin xure nga mbange bakka wuron pine nga. Fajirin kacci xulle, ma ga mbake bakka wuro nkacci binna, gan ma xure nga mbaka bakka fine. Gal fajiri nga, sage xana sumen timban ma wuro. Naam, keke ɲanko, xana nte na wutu ke lere, kat ke lere. Xo, bo yirigin gendu sawa fonne, yerundo yerumme, o ɲo sumu kutun ma kandima, ma kat 22 heures. An ga ti kenge o gana sumu ta fu 23 heures. Naam. Nxa, jamanu yogo meno nga, wa leru nga jidin bur, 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 buru. Xo masalan, kiyen na ɲa 20 lere, walla xa contraire, wuron na ɲa 20 lere, walla xa jamanu yogo ne, e ga xasu tummi, xasu tummi, e ga wuron bana. Xasu tummi xa e ga kiyen bana. Jamane be gana nga kundo, xasu tummi, xa kunu wuron bana. Xasu tummi, xa kunu kiyen bana. Wuron te wa. Bon, tuwano nti ke keta, tuwano ngar kebe ko ge kebe sagara di digamu. I ti jamane be gana ɲi wuron bana ne kiyen te wa. Walla xa jamane be gana kiyen bana ne wuron te wa. Ken ku kamana sere be gana, sere be ne ga beren ken dingira. I gan xawna sume nga xati, i gan xawna yuxuder moxon be, i ni yuxuder ni, yogo na ti na yuxuder ti Makka, Arabie Saoudite. Yogo yedi ken ko. Yogo ne xati la, i do jamane be tintengen ko. Est-ce que Makka yani diga on po, kendente ko. I do jamane be tintengeni, ken jamane wuron tuyintengeni, kiyen tuyintengeni. Donc, i sumini kalleri ŋaxe. Voilà, i sumini kalleri ŋaxe, i gani i sume nkenceti ken quoi. I ni sume kiye, i na kenceti, i ni minne nkenceti ken. I ntaxa leri njate fayini ken kete. Ken jamana ga leru 10 a sumini, i xana leru 10 sumini. An leru 8 a sumini, i xana leru 8 sumini. Wa hakada. Ken bire o duguta wotunten xibare. Ni ti bani. Yo, o ga ro kebe, nga simo, parce que o fa ro terende ɲa. Wa se, yo, ken xa sefen gabe, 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 burun xame. Yo, o fa ga ken ŋalla taxe tana, inshallah. Alla ganna a ko inke dan ken. O do ken naxa, waxati sun xaso ke, Alla ga da koy, Alla ganna timmal moxo sere ɲoda xasura. Alla ganna noxondi, golle suru be guide berna noxo. Alla ga ni ya gollo raganto. Alla nta tampe xafu, Alla ga na muso aljanna, na waga koye waga di me gabe gabe waga duwanga mera. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.